Hello, welcome back to my channel. Hello guys, aji ekta new video dekhabo. Aji moi khan pathor la kam kuri ase. To let's, moi apni khan ke dekhai dibo. Etia moi khan kam kuri ala na. Hello, to aji inia kam kuri ase. Tu mistri khan ase. Inia kam kuri ase. Hey. Inia kam kuri ase dei. Hey. Etu mati giria karne na, etu pathor tu cover kuribo karne kuri ase. Hey, etu tu uncle ase. Eneka kuri ase, lamba ase, about 100 feet. Etu bi uncle ekta ase, etu bi mistri ase, tai bi ena kam kuri ase. Bhal para kuri ase la uncle? Thik para kuri ase de. Oh, kineka ase? Eman gorom ase de. Oh, aram kuri na kuri de. Oh, oh. Bishi bikha ase. Oh. Hey. Aru etu tu moi la friend, etu bi mistri ase. Tai bi bhal ase na? Bhal ase, bhal ase. Oh. Etu bi mistri ase. Etu bi friend ase. Ena kam kuri ase. Aru etu khan tu jukali ase. Moi khan jukali kuri ase. Hey, bro, bhal ase hola? Bhale ase. Kina kam kuri ase, kina ase? Kam kura tu nohobo de. Oh. Aji tu bishi gorom ase. Oh. Aru tai la channel tu subscribe kuri de. Oh. Lamba ase. Hey. Eman dukh pa kam kuri ase. Aru etu moi la bro ase etu bi. Tai bi jukali kuri ase. Bro, olop kiba koi na. To guys khan, bhal para sabi, aru like aru comment share kuribi. Iman toke kuribo.